2022 kum tei chabuan akhat ai ariulou khwan e. Kamei hei drugs pi bam khwan e. Kadaeng khou guangna sanduaklou khwan e. Sanduaklou pui ganv khou kamei rui sa e, brothers, nang rui sa bammei gaychamv hei gay hak e. Ai lunghlaic khang kage nai the. Nang ata nzian the. Tiki ai tau changna thu kalai zi e, apammei pang ta galou zi e, twna salou khwan e. Bu khat tang gari rui kata tak luailou the, lunghlaic mak khou rui. Seitaan rui na, nang nguay ai lay puni de, tiki tw bam san Seitaan rui nang ta ping mak ge. Nang threat sw mak ge Seitaan khang. Nang tuang convenient time khou na kha ravkai ku ni tw bammei tei nuh mak khe. Nang khang nuh pui ganv, cha pui ganv khou na kha nang rav kalum ni e, Ravguangc tuang simrui sw ni bammei tei nuh mak khe. Nang khang gay bam khou na kha hallelujah twna kau bammei tei nuh mak khe. Aniu lung khou kalai changmei, kachang changmei tei pat nina de.